Japralangso Cultural Complex along Youth CONCLAVE amai kapadopon. Thangthang niphai krinar kebarni Japralangso Cultural Complex along Surupathar Youth Forum ahin pen Youth CONCLAVE ajaimek kapadopon. Labangso Amei SYF ameiphu Shivo Rongpi ahin pen simei charipon. Labangso Amei along alohisarpo aman pen ameiphu Simeon Rongphar chetongdun. Laso along ratsai klembang Sar-im Tisso klembang Sonasing Rongpi atum pen chenglok penangan atum ta chetongdun. Me along jasemet Kevangji MAC kang wayahut kosong si akemi akechok kosong yaphan ardi ki pidunji lapen ki mesena bang pophan ingwai dun pen Sarupathar hawar kosong si Kapajirmi mapu pen chenglok me along lehiat tum pen ningjipon. Lapenthu Sarupathar MAC Constituency arat kemat hachelar veksi ahok pede ke jalong kidona porlu puta me along lehiat tum than pon. Labangso bir tanang ki pale bang nilta perang ki hanjang sopen Rajivson Rongpi. Aprangsi nili perangki kadok we phans tamia akeru pajirlo si pini labangso mai nili tum ki phatnang kok labangki si Surupathar arlo kido arat basically youth tumhan ki pangrum labangso ki pangrum pi posi pangrum nang kok loma pulong te asitin asailong pusitame la youth tumbang adaitot hepik laben ovi bari matumpan ki pachini ki pangdakji tirpi ki NG la youth tum CBC ko arpu enangji pu men pensinile tum youth phan CBC ko ki pangrum amai ki padu Pini amai long ko pipi sinai tum chingwai ponik lo pini amai long nilitum penangan aluhi pens tame lamthe as an advice nitum enpon lo si labangso mai long nitum ka chingwai ATHEPI bangke non Kevangji ak MAC ki likalong kumata phansi ilitum ingwai dun pe mepen pahai dunjima lapen ke penang anarat tum phanilitum isi awareness message sikipon kangtung labangso message bangke lahen lo je pining Kevangji ki likalong bangke party chipu pe pen mane ke BJP ta mane ke APHLC ASDC NPP Congress lahai party chipu pe pen si ko mata phansi ki PC ki mema ko mara phansi letum ka chokha jala bangso abang phuke ilitum Surupatharang kang arat atum phanang chelang thekjima puning ka chokha ki do abang phu phanle vote pilona pu sinile tum la bangso mailong sa